nach de Meier gahn. Ik mutt dat Footballspeel Radio hören, mutt mi de Jobi mal en beten lieser. Grischa, nu hest du mi stöört un mien positiven Visionen verdreven. Jüst fung dat an, in mi to flinken. Die weißen Tauben sind müde und sie fliegen lange schon nicht mehr. Du hest woll en Sommerlupe. Mi kannst du nich imponeren mit dien Gedöns ut Indien. Du büst doch ok bloots en optakelte Sekretärin, de sik dat Azubi krallt hett. Trainee. He weer Trainee. He harr al studeert. Ha! Arbeitsloser Grundschoolehrer för Rechnen un Singen. Wenn du em nich to'n Oberamtsrat in't Finanzamt prügelt harrst, güng di dat bald grünlich. Eckbert! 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 Wat is denn los? Bün ik nich in Afboxen? Ja, veel harr dor nich mehr an fehlt. Düsse Fleeg hett mi champfeert. Ik verlang von di, dat du em den Fegehandschoh vör de Fööt smietst. Wenn du wullt, Eckbert, köönt wi uns ok morgen fröh drapen, ehr de Sünn opgeiht. Ik bring ok en Buddel Beer mit. Geiht dat nu nich en beten to wiet, Inge? Indira, wenn ik bidden dörf. Ja. Düsse Fleeg föhrt mi an'n Wagen un du fraagst mi, wat ik nich to wiet gah? Mit so en Proleten mutt ik nu Döör an Döör wahnen. Dat nehm ik so nich mehr hen. Dag üm Dag mutt ik mi düsse malerigen Dwargen ankieken. Du schasst mi kennenlehren, Grischa Federn. Dor verlaat di to. Du warrst di noch wunnern. Wat is denn nu al wedder passeert? Kannst du denn Inge nich mal för een Dag in Roh laten, Grischa? Jümmers bün ik de Piesepantel.